Chini Photikrai wngkha center ni je buto goto election 2018 o election bwsa phuru Sudhangshu Das bo aphuru sao Luti Lepsano baglaioi BJP bai IPFT jut chalainai. Ang protiti somosya somadhano khainai. Kintu tini Sudhangshu Das ni IPFT rokni mokol wngo bo kwlai riya bo. Bini mokol IPFT rokni sako kwlai riya. Tamungoi bo teisa chukrami dao jukti poramoso rio BJP rokno, hwnkhe borok kam khaimani chaya. Hwnkhe aboni bagwino ponchayat rogo je kunu ani IPFT khainai ani jubok rok, borok kunu kamo ma habya, je Saidra wngthok, Demdu wngthok, Rajganj je noi wngo je Kumarghat division ni noita ponchayat a jaga aptwi khai tongo. Hwnkhe Sudhangshu je kok samani ang joto baino kaham kaino ang khainai hinoi, kintu tini bini kam naisik naimani ang bono ang tabuk porjonto kok sayako, kintu poribortono bo bini birodhi o ang khaibo mano, jesa phano birodhi bwchai mano, kintu bo tabuk porjonto khai maya je BJP ni hinkhe kaisa kaisa musuk mano, pun mano, tok mano, jotto mano, kintu bo tini.